Hi, I'm Bier. Welcome to Thai in 2 Minutes here on Buzzin Pattaya, the show where I'll be teaching you all the important words you need to know in easy to remember ways. Hey guys, welcome back to Thai in 2 Minutes here on Buzzin Pattaya. I'm Bier and today I'm outside some bars on the top of Khao Talo. And we're going to be talking about some words, some sentences that you can ask bar girls. Alright Bier, so how would I say are you married? แต่งงานหรือยังแต่งงานหรือยัง แต่งงานหรือยัง แต่ง แต่ง งาน งาน หรือยัง หรือยัง Yep, แต่ง perfect. งานหรือยัง แต่งงาน Well, that's a bit of a tongue twister. แต่ง so like D-A-N-G แต่ง แต่ง งาน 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 is like G-N-A-N Okay. งาน งาน and then หรือยัง which Ruyang. we've covered in Okay. loads of Alright, brilliant. Yeah. Okay. One of the questions that we like to ask all the girls that work here is, you got any kids? Do you have children? มีลูกไหม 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 Okay, Yeah. cool. What about if I want to know how long she's worked here? How would I ask her, how long have you worked here? How long you worked here? ทำงาน so ทำงานที่นี่ ทำงานที่นี่ นาน นาง หรือยัง ที่นี่ Oh, that's a Yeah, I know. Oh. So ทำงานที่นี่นานหรือยัง We'll shorten it down and we'll take the หรือ out because it's not really necessary. So it'll be ทำงานที่นี่นานยัง ทำงานที่นี่ นาน นาง ยัง ยังทำงานที่นี่ นาน นาง ยัง yang. Yeah, Okay, perfect. wow, that's a beast of a one. What about if I want to know where you're from? Where are you from? Where are you from มาจากไหน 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 yeah มาจากไหน means where are you from? Yep, where you Okay. come from here. And what about if I want to know where you stay? Where do you stay? If I want to say, like, do you stay here? Where do you stay? พักที่ไหน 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 Yep, perfect. Okay, brilliant. All right, well, that's cool. There's some bit of a tongue twisters going It on. is, in that yeah. one. All right, so let's go through them again then. Are you married? แต่งงานหรือยัง แต่งงานหรือยัง Yeah. Wow. Do you have children? มีลูกไหม มีลูกไหม How long have you worked here? ทำงานที่นี่นานยัง ทำงานที่นี่นานยัง Yep. Wow. Where are you from? มาจากไหน มาจากไหน And where are you staying? พักที่ไหน พักที่ไหน Wow. Okay, thank you for that. Brilliant. Good luck with that, guys. Okay. All right, guys, thanks for watching. That's me for today. Please be sure to subscribe and click the bell icon for notifications of my next episode. You can also comment below if you have any questions, or you could go to our Facebook group, which is in the description, and ask me any questions there. If you would like to support our channel, you can buy me a coffee in the link description below, and I will see you in the next episode. Bye, guys.